Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстоны ӕддагон политикон приоритеттӕ. Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийы. Фидаргонд ӕрцыд 2019 азы фыццаг ӕмбисы хицауады законопроектон нывӕзт, уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Аргъӕутты персонажтимӕ фембӕлд Цхинвалы уӕнгтыл зилы ногазон кортеж. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийы. Фембӕлды рӕстӕджы министр хыгъд радта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ йӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ репортажы. Бибылты Анатоли фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министримӕ ӕрдзырдта республикӕйы ӕддагполитикон приоритетты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕг фыццаг рады дӕр банысан кодта ӕддагполитикон ведомствӕ ӕнтыстджын куыст. Очень позитивно, правильно направленная работа. Без сомнения, те поездки, которые у вас были, они очень значимы для республики, для народа Республики Южная Осетия. Недавно у вас была встреча с министром иностранных дел Сергеем Викторовичем Лавровым, вектор, который выбрал, который выбрала Южная Осетия, она, без сомнения, правильная. Россия является единственным стратегическим партнером. Без сомнения, друзей у Южной Осетии очень много, и круг этих друзей расширяется. Расширяется, и я думаю, что у нас будет возможность еще радоваться тому, что Южная Осетия находит свое признание среди других государств, и в этом направлении работа тоже очень активна Министерства иностранных дел. Медойты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон ведомствӕты хсӕн бафыст ӕрцыд 2011 азы онг ӕмкуысткӕнынады фӕдыл нывӕзт, кӕцымӕ гӕсгӕ ацы аз уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл ӕмархайд кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстонӕн ахсджиаг цаутӕ. Согласно этому плану, в этом в текущем году как раз произошли события для нашей республики, для нашего народа очень важные в плане взаимодействия на международной арене. В этом году было подписано несколько важных документов, среди них соглашение, которое вы упомянули, о льготном получении гражданства Российской Федерации нашими гражданами. Этот документ будет вынесен на ратификацию в Федеральное собрание Российской Федерации, и он вступит в законную силу после обмена ратификационными грамотами и нотами, даты которых будут означать вступление этого соглашения уже в законную силу. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырд ахсджиаг у уымӕй дӕр ӕмӕ бафыст кӕй ӕрцыд зын рӕстӕджы. Мы и сегодня видим, что давление западных стран, оно на Российскую Федерацию увеличивается. И в то время тоже была ситуация, где надо было показать по отношению к Южной Осетии твердую позицию Российской Федерации. И это был один из вот таких ходов, где руководство Российской Федерации показало твердую позицию России по отношению к Южной Осетии. Это был очень четкий сигнал для тех западных стран, которые требовали отозвать признание Южной Осетии, прекратить всякие отношения, вывести базы и так далее. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ Медойты Дмитрий радзырдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон ведомствӕтӕн ӕхсӕнадӕмон фӕзуӕтты сӕ зӕрдӕ ӕмархайд кӕнын куыд ис, уый фӕдыл. Что касается других вопросов, которые были обсуждены на этой встрече, это были вопросы двустороннего взаимодействия Министерства иностранных дел на международных площадках. Сергей Викторович Лавров твердо заверил, что позиция и министерства, и вообще Российской Федерации остается прежней по отношению к Южной Осетии. Будет оказана всемирная поддержка дальнейшему признанию нашей страны со стороны других государств. И в целом будет усилена на международной арене поддержка позиции Южной Осетии. Было отмечено, что грузинская сторона, заявляя о каких-то мнимых, мирных, в кавычках, намерениях, декларирует стремление к миру, на самом деле милитаризуется. И эти тенденции здесь мы отчетливо наблюдаем, и, конечно же, российская сторона их отслеживает очень четко, потому что это угроза не только безопасности Южной Осетии, но и Российской Федерации, которая исходит из планов Грузии о вступлении в НАТО. Медойты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстытӕм, кӕцытӕ баст сты регионы сывзӕргӕ вазыгджын уавӕримӕ, уӕлдайдӕр та Гуырдзыстоны, Америчы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ НАТО-йы ӕфсӕддонты нымӕц активонӕй кӕй фылдӕр кӕны, уый фӕстиуӕгӕн. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бабӕлвырд кӕнын Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы ӕууӕнкджын партнер кӕй у, уый, ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ цахӕмфӕнды политикон уавӕрты дӕр уый нӕ ивы йӕ райрӕзты нысанӕн. Бязырты Стелла, Коцты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц республикӕйы цӕрджытимӕ президент Бибылты Анатолийы фембӕлдтытӕ. Ныр та паддзахады сӕргълӕууӕг уыд Дзауы районы. Республикӕйы цӕрджытимӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон фембӕлдтыты фӕлгӕтты Бибылты Анатоли фембӕлд Дзауы районы цӕрджытимӕ. Президент ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ сын загъта фидар ӕнӕниздзинады, сабырады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. 2002 фыццӕгӕм азы куыстӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, социалон къабазы Дзауы районы цыбыр рӕстӕгмӕ баконд ӕрцыд стыр куыст. Дзауы районы махӕн бантыст бирӕ саразын. Бантыст. Уый спортзал уа интернаты, уый спортзал уа скъолайы, уый фӕндаг уа фаллаг фарс ӕви уыцы фарс, куыд ӕй хонут уӕхӕдӕг. Уый хид уартӕ Къуайсайырдыгӕй. То есть афтӕ куы зӕгъӕм, ӕдӕр бирӕ ссыдис районы фӕрӕзтӕй дӕр бирӕ ссыдис арӕзт, кӕм тротуартӕ сарӕзтой, кӕм фӕхуыздӕр кодтой ахӕм бынаты уавӕртӕ. Уый фӕстӕ фембӕлд адарддӕр ӕрцыд фарст-дзуаппы хуызы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ цы фарстытӕ раразмӕ кодтой, уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты цӕрӕн хӕдзӕртты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бирӕтӕ хатыдысты хӕдзар кӕнӕ йын фатер раттыны фӕдыл, афтӕ ма сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Куы баззаиккат ме уынгӕг фӕкӕниккат сылоны сӕрыл. Хӕжуритӕ алчидӕр у каморка теплее, нежели тот, где я сейчас живу. Давайте дождемся распределения квартир. Я вам могу пообещать, что если вы не попадете под распределение квартир, под распределение, сразу в начале года, ну, в феврале, там, когда будет, мы начнем вам строить дом. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕдзӕрттӕ уарыны фӕдыл архайы цӕрӕнуатон къамис, ӕмӕ уый скъуыддзаг кӕны, фыццаг рады дӕр хӕдзар кӕмӕн радтой, уый. Уыимӕ иумӕ ма президент банысан кодта, зӕгъгӕ, районы цӕрджытӕй йӕхӕдӕг йӕхи тыххӕй хӕдзар чи аразы, уымӕн хицауад ӕххуыс кӕндзӕн алыварсонӕй дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд куыстмӕ сӕ фылдӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, 2002 фыццӕгӕм азы сентябры мӕйӕ сӕ куыстмӕ сӕ фылдӕр техникон кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц 2002 дыккӕгӕм азы январы мӕйӕ тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Бибылты Анатоли ма дзуаппытӕ радта цалдӕр адӕймаджы фарстӕн, кӕцытӕ уыдысты финансон ӕххуыс бакӕныны ӕмӕ хос кӕнынмӕ арвитыны фӕдыл. Районы цӕрджытимӕ фембӕлд ахаста дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Йӕ фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ ахӕм ӕххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Стыр бузныг уӕ ноджыдӕр зӕгъын адӕмы номӕй. За ваш труд, за то, что вы всегда с народом, кӕдфӕнды дӕр тынг зын уыдзӕн, мы вас поддерживаем. Спасибо вам большое. С Новым годом! Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдинӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Дзауы район бабӕрӕг кӕныны фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолий тагъдӕххуысы машинӕтӕ радта Дзауы, Знауыры ӕмӕ Къуайсы рынчындӕттӕн. Ног машинӕтӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ифтонгадӕй. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн рынчынты ӕдасӕй ласынӕн ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕн ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн. Абон Бекъойты Геннадийы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд къорд ахсджиаг фарсты. Сӕ раздӕр хъусдард цы темӕтӕм здӕхт ӕрцыд, уыдон фӕдыл у нӕ радон репортаж. Хицауады рабадты фидаргонд ӕрцыд 2012 азы фыццаг ӕмбисы Хуссар Ирыстоны хицауады архайды нывӕзт. Актуалон темӕты хсӕн уыд паддзахадон службӕйы фӕдыл закъон ӕххӕст кӕнын, кӕцыйӕ тыхы бацыд 2001 азы январы мӕйы. Райст ӕрцыдысты уагӕвӕрдтӕ, бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты, Цхинвалы горӕт ӕмӕ районы, Дзау ӕмӕ Ленингоры районты администрациты паддзахадон службӕгӕнджытӕн классон цинтӕ дӕттыны фӕдыл. Афтӕ ма хъӕды хӕдзарады управленийы структурӕтӕ ӕмӕ иууыл къаддӕр штаттон нывӕзт сфидар кӕныны фӕдыл дӕр. Рабадты ма сфидар кодтой ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ медицинон организациты афоныл хыгъды слӕууыны фӕдыл, уыдонӕн уыд иурӕстӕгон пособийы нымӕцы фӕдыл уагӕвӕрд дӕр. Проект постановления правительства Республики Южная Осетия о размере единовременного пособия женщинам, вставшим на учет в медицинских организациях в ранние сроки беременности. Подготовлен в исполнении норм закона Республики Южная Осетия об обязательном социальном страховании на случай времени нетрудоспособности в связи с материнством. Возникла необходимость утвердить размер единовременного пособия женщинам, вставшим на учет в медицинских организациях в ранние сроки беременности в размере 708 рублей с последующей индексацией один раз в год и установить категорию получателей, которые имеют право на получение единовременного пособия, пособий по беременности и родам. Рабадты ма сфидаргонд ӕрцыд амӕлгӕ адӕймаджы бавӕрыны фӕдыл пособийы нымӕц дӕр, фӕстӕдӕр ӕрвылазон индексациимӕ. Амӕлгӕ адӕймаджы бавӕрыны фӕдыл пособи у 6425 сомы ӕмӕ фыст цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны социалон фонды фӕрӕзтӕй. Афтӕ ма растыл нымад ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады службӕгӕнджыты ӕмӕ мидхъуыддӕгты хайӕдты кусджытӕн мӕйы куыстмыздтӕ сфидар кӕныны фӕдыл уагӕвӕрдты проект дӕр. На подразделение пограничной службы ФСБ России, осуществляющей деятельность по охране государственной границы, распространяется порядок льготного исчисления выслуги лет. Один месяц службы за полтора, в том числе и на другие подразделения пограничных органов по решению директора ФСБ России. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕркастысты ӕмӕ фидаргонд ӕрцыдысты уагӕвӕрдты проекттӕ, кӕцытӕ баст сты культурӕйы къабазы къухдариуӕггӕнджыты куыстмызд иу нымӕцмӕ ӕркӕнынмӕ, педагогон, медицинон, фармацевтон кусджытӕ, уӕд сӕ иу рӕстӕджы цалдӕр бынаты кусыны уавӕртӕ бабӕлвырд кӕнынимӕ. Подготовлен проект постановления правительства Республики Южная Осетия об особенностях работы по совместительству педагогических, научных, медицинских, фармацевтических работников и работников культуры. Проект разработан в целях урегулирования и установления в соответствии со статьей 282 Трудового законодательства, действующего в Республике Южная Осетия, особенности работы педагогических, научных, медицинских, фармацевтических работников и работников культуры по совместительству выполнения другой регулярно оплачиваемой работы на условиях трудового договора в свободное от основной работы время по их месту основной работы или в других организациях, в том числе по аналогичной должности, специальности, профессии и в случаях, когда установлена сокращенная продолжительность рабочего времени, за исключением работ, в отношении которых нормативно-правовым актом Республики Южная Осетия установлены санитарно-гигиенические ограничения, некоторые особенности регулирования условий труда медицинских работников закреплены в статье 350 Трудового кодекса. Принятие данного постановления правительства Республики Южная Осетия не потребует дополнительного выделения денежных средств из государственного бюджета и увеличения штатной численности. Сфидаргонд ма ӕрцыд Хуссар Ирыстоны территорийыл коронавирусы инфекци ма апарахаты тыххӕй мадзӕлтты номхыгъд. 2001 азы 10 декабры Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон комиссийы ӕмсӕрдӕртты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕн рахицӕн ӕрцыд 21 807 000 сомы хостӕ, сӕрмагонд хъахъхъӕнынад ӕмӕ хардзы ӕрмӕджытӕ самал кӕныны нысанӕн. Хицауады фӕсауӕрцон фондӕй рахицӕн ӕрцӕудзӕн 2 миллион сомы бӕрц. Коронавирусы апарахаты ныхмӕ ахсджиаг куыстытӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл медиктӕн ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕн социалон фиддонтӕ бафидыны тыххӕй. Подготовлен проект распоряжения правительства о выделении денежных средств из резервного фонда правительства Республики Южная Осетия в целях исполнения постановления правительства 3 марта 2021 года номер 10 о мерах поддержки медицинских и иных работников за работу в условиях пандемии COVID-19 на осуществление специальных социальных выплат за выполнение особо важных работ медицинским и иным работникам, участвующим в оказании помощи гражданам в связи с угрозой распространения коронавирусной инфекции COVID-19. Все расчеты представлены Министерством здравоохранения и социального развития. Тут, значит, сентябрь, октябрь, ноябрь и чуть-чуть август. Общий размер? 20 миллионов. 20 миллионов 201 тысяча. Вакцинӕтӕ Спутник V ӕмӕ Спутник Лайт самал кӕныны нысанӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн рахицӕн ӕрцӕудзӕн 3 миллион сомы. Рабадты кӕрон Бекъойты Геннадий хицауады уӕнгтӕн ракодта ногазон арфӕ. Цоциты Марианна, Коцты Рауль, Кмаритат Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады кӕронмӕ бахӕццӕ медицинон препаратты. Цифрӕйон хыгъды ӕвӕрын. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Суслан. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ӕххӕст кӕнын райдайдзӕн ног инновацион проект медицинон препараттӕ цифрӕйон хыгъды ӕвӕрыны фӕдыл. Пресс-конференцийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ хъусдард цӕудзӕн хостӕ ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ цы гуырахстӕй ласт цӕуынц, уымӕ. Проект ныридӕгӕн у цӕттӕ ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты 2021 азы фыццаг ӕмбисы. Ног азӕй фӕстӕмӕ ласт цы хостӕ цӕуой, уыдон уыдзысты цифрӕгонд. Ацы проектӕн аналогтӕ нӕй Цӕгат Кавказы республикӕты иунӕг паддзахадон уагдоны дӕр, банысан кодта министр. Переход к цифровому контролю оборота лекарственных препаратов государственных на территории Республики Южная Осетия. Такого у нас раньше никогда не было. Это была серьезная проблема, которая выливалась в периодическую нехватку лекарственных препаратов, в сложность их контроля срока годности препаратов, объемов циркулирующих препаратов в республике. На данный момент данная проблема практически решена. Цифрӕйон программӕ фадат ратдзӕн ӕппӕт этаптыл дӕр хостӕм хъусдарынӕн, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады раззагон IT-специалист Гатыгкоты Инал. Программӕмӕ ныридӕгӕн дӕр баиугонд ӕрцыдысты централон ӕфтиаг ӕмӕ централон рынчындон. Это даже невозможно оценить в деньгах, да, в денежном эквиваленте. Поэтому больше, то есть, опыта он нам передает в этом вопросе, то есть как лучше организовать, то есть именно не только там сейчас в данном случае медикаментный оборот, а вот, собственно, и многие другие участки. Наниты Сослан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ меценат Дмитрий Коновалов йӕхимӕ райста ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр компьютерон программӕ самал кӕныны ӕмӕ йе скусын кӕныны фӕдыл. Вот этот проект коллегией выполнен прям в очень сжатые кратчайшие сроки. То есть изначально предполагалось, что это может быть растянуться до года, но вот в течение до месяца это все, Ну да. до месяца. Начали в начале декабря. До месяца это все уже реализовано. А предполагалось, что это все будет в течение года выполняться. Хочу подчеркнуть, что все расходы понес он абсолютно бескорыстно. И свое личное время потратил на нахождение в республике, внедрение вот этой системы. Дмитрий Коновалов дӕр йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг дӕр цымыдис кӕны хостӕ ифтонгады системӕ рараст кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ ифтонгадмӕ хъусдарынмӕ. Республикӕйы цас хостӕ цӕуы, уый хынцӕгӕй йӕ программӕйы фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн, банысан кодта меценат. Учитывает их ошибки и предотвращает их, вовремя рекомендует дозаказать те или иные препараты, не допускает снижения остатков ниже рекомендованных запасов, контролирует закупку у поставщиков, контролируя цены, по которым закупались ранее препараты, также контролирует препараты, в которых есть потребность, но их нет в наличии и так далее, и так далее. В общем, система автоматизирует человеческий труд и не дает людям ошибаться. Почему я захотел поучаствовать? Ну, потому что Сослан Отарович на самом деле заинтересовал этим проектом. То, что можно в рамках республики сделать на самом деле все правильно, как должно быть. Цоциты Марианна, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ногазон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц Цхинвалы микрорайонты. Сывӕллӕттӕ бирӕ фӕцин кӕнынц ногазон хъайтартыл. Бӕрӕгбонон кортеж ныридӕгӕн кӕцы микрорайонтӕм бахӕццӕ, уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Ныр цалдӕр боны Цхинвалы уӕнгтыл зилы ногазон кортеж. Цӕрджытӕ райзӕрдӕ ӕмбӕлынц аргъӕутты хъайтартыл. Семӕ фембӕлгӕйӕ адӕймаг бамбары, ног аз хӕрзӕввахс кӕй у, уый. Знон уыдон бабӕрӕг кодтой Мӕскуыйаг микрорайон. Мадзалмӕ ӕрбамбырд бирӕ сывӕллӕттӕ. Кӕд уазал изӕр уыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ сӕ циндзинадӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Наступающем году. Мадзалы хайад райстой ногазон персонажтӕ се ппӕт дӕр, уыдон ирхӕфстой сывӕллӕтты, лӕвар сын кодтой ногазон зӕрдӕйы равг. Я конфетка. Значит? Тынг хорз уыди с Новым годом. Тынг мын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уыцы праздник. Мӕ ноджы фӕнды, цӕмӕй уа. Сывӕллӕттӕн мадзал сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ сӕ циндзинад ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кодтой. Алцыдӕр тынг фӕцыди, особенно мӕнӕ ацы стыр елка. Желаю всем счастья, здоровья, успехов. Всем счастья, здоровья, успехов и с наступающим. Зӕрдӕмӕ фӕцыди елка. Алцыдӕр уыди дзӕбӕх, уыди тынг хорз. Мӕнӕ мин нозӕрохтӕ дзӕбӕхӕй куыд ӕрбасӕтӕхтӕ. Мадзал сорганизаци кодта Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы управлени. Со сложившейся ситуации коронавируса мы выбрали тот вариант, когда мы идем по микрорайонам нашего дорогого города Цхинвала, чтобы детишек, жителей города и гостей нашей столицы, чтобы порадовать новогодними представлениями. Мне очень приятно, что детишек собирается очень много, нас уже ждут. Вот мы за вчерашний день были в трех микрорайонах, в Солнечном, в Северном и были в районе Гафеза. Сегодня вот здесь мы находимся в московском микрорайоне. Едем сейчас на Шанхай, а потом мы будем ехать на Текстиль. Всех с наступающим Новым годом. Будем радоваться, веселиться. И я думаю, корона вируса тоже уйдет, ей станет с нами неинтересно и исчезнет навсегда. Всех с наступающим Новым годом. Ногазон картеж зилы горӕты ӕппӕт микрорайонтыл ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ рухс кӕны аргъӕутты хъайтарты хайадистӕй бӕрӕгбонон мадзалӕй. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Радон хатт та гауызмӕ рахызтысты ӕвзонг богалтӕ. Ног азы хӕдразмӕ ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Республикон комплексон спортивон скъолайы уагъд ӕрцыд турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хайад дзы райстой 34 аздзыд спортсментӕ. Дыууӕ боны дӕргъы майдантыл тох кодтой 140 ӕвзонг богалӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Цхинвал, Дзау ӕмӕ Къуайса. Ерыстӕ бацӕттӕ кодта Цхинвалы администраци. Ошеристе рогенам намди, мен ошениза тахай. Еристе сарыста новый гомбаца, мен и возрастом сарыста. Бирӕ сывӕллӕттӕ ис, ӕвзӕрстӕг, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ сывӕллӕттӕ. Къуайсайӕ, Дзауӕй, горӕты коммуналон. Тынг джӕх турнир рацыдис. Сывӕллӕттӕ сӕхи тынг бацӕттӕ кодтой, ӕмӕ рогӕй нӕ тыххӕй. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы президенты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта спорты фарстаты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Мӕнӕ нӕуӕг аз ӕрввахс ис, 2012-ӕм аз башау фӕндагыл ис. Мӕ фӕнды мӕнӕн абон чидӕриддӕр спортуарзджытӕ ис, уыдон президенты номӕй раарфӕ кӕнон ныййарджытӕн, тренертӕн. Ерыс фадат ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ерыстӕ сты. Сӕг иуылдӕр ӕй зонӕм, мӕнӕ цы хуызӕн азы уавӕры Денис та уыдис. Мӕ цъус кӕддӕр куыст дӕр нӕ сӕм байдайы, ну, уӕнджы байдайдта ривтӕ ацы низы фарсы. Фӕлӕ стыр бузныг зӕгъын, тренертӕ куыст нӕ ныууагътой, сывӕллӕттӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Мӕ Ирыстоны хъӕбысӕйхӕцӕг богалтӕй тынг хъӕзныг у. Мӕ уырны, мӕ абон мӕ нашы сывӕллӕттӕй нӕмӕнгдӕр исчи рацӕудзӕнис мӕнӕ куыд Бестауты Алымбег, Гӕбӕраты Серги, Гуыбандиаты Сослан нӕмӕнджы рацӕудзӕнис. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.